phainairokno Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP IPFT yakarwi phainairokno Tipra Motha IPFT lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bijoy Rangkhol ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bijoy Rangkhol ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Bijoy Rangkhol ki jai. Bubagra ki jai. Bijoy Rangkhol ki jai. Panchayat ni 35 number booth center ni Gunjelma tini bazaro 60 family 100 voter CPM, BJP, IPFT no yakarwi chini Tipra bai INPT kathajak party o borok phaiwi join khailaiha. Chwng ang Korbuk division ni INPT ni secretary, chini ata Silasori Mono Bongkol ni chini candidate prarthi Borokmana Dolsentura Mosoi, hala chini Tipra Mothani korma korta rok chwng joma khai bono khabai khubai lamsogo tini bono. Swngnai rok di tong. Ang tini belai khakchangha, ang bono chini dolo haphaimani bagwi ang tini kha kaham bo ano sukhe dukhe joto apha rwnai, ang bo bono sukhe dukhe pase tongnai ang bo bono asa bwsa rwkha. Khulumma, mara phara bahro bokhorno tini. Ai, ang bai Tongmati Bruni, CPM khlaiyo, CPM ni leader. Lai, sai phai ba tinta phara ni New Gundulima, ar Puran Gundulima, ito Tongmati Bru soho, total 100 voter. Ai, tini chini Bubagra, Maharaja ni hamjagwi, ai, chwng yo phai manjak. Jotono khulumma. Tongwi, nwng tamoni dukhuni karonwi chini Tipra Motha rajani wngwi nwng tamoni dukh kotro khlai khaya, nwng tamoni dukhu, nwng le tu nini dre ang nini khobai khaba ang khani buji tongo. Dukhu hamkrai chini jati toba hano rok khe bagwi se kuno manthai tongthai bubai kuno chwng nauya. Ai, usung. Joto khana leba. Chini Bokator panchayat ni Tongmati Bulukrani, buni 30 poribar, 100 voter, tabo chini raja no hamjagai, khabai, khubai hamjagai, khub tongthok, mwchangjagai, naithokjagai chwng ei chini bazar misile chwng bo phaiwi manjak ya. Mo nini mo tama para klai? Omo New Gundulima. Tini oro koijon voter, koijon family ni join ongkha? Tini total 60 family, 100 jon voter. Bwskang chongmario nwng lukurok thani tama message rwnai? Kaham no jotono hambai rwnai. Chwng hai Bubagrani bagwi uansukmung bagwi no, hai jati ni bagwi uansukmung rwnai. Joto muitu twi jongdi ba uansukdi hinwi. Nwng age bo party ni tongmani? Ang CPM, CPM ni tongmani. CPM o kunu nini pot tong de? CPM tong, CM. Oh. Nwng Bubagrano bwsa asa rwma je bwskang nirbachono nwng kwplai wngnai hinwi? Mane bwswk jora asa rwma nwng je rajano kwplai khainai re hwnwi. Nini bwswk jora asa tong? Ang je 100 jon ni khe ang aro 110-20 ni jora asa tong. Nini bwkha bising nwng bwswk uansukma tong je nwng kwplai wngnai hinwi? 100%.